Denger dari suara lu, kayaknya gue kenal lu. Lu jangan suka nanya-nanya gua nih, gue siapa. Hari ini, detik ini, jam ini lo mati di tangan gua. Lu adek gue, ya? Lu adek gue. Ini siapa lagi nih yang lain ini? Siapa lagi nih? Tukang pukul gue. Lu keprak ya? Patahin deh, patahin. Emang astagfirullahaladzim. Lu lihat ada yang ngegeletak tuh. Apa dia tiduran, apa dia kenapa-napa. Lu lihat, lihat, lihat. Ini periksa semuanya. Iya, coba lu periksa. Coba liatin lu. Awas loncat. Wah, enak amat lu. Tidur. Waduh, meninggal. Gua lihat. Datang kali. Astagfirullahaladzim. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Si Piin. Bang Haji. Nih jam kantong nih Bang Haji. Tuh. Nih, barang bukti nih Bang Haji. Setahu saya, ini jam kantong punya Bek Marjo. Nih, lihat Bang Coba Haji. Bang Haji lihat. Iya, Bang Haji juga tahu. Ini pemberian company. Ame Bek Marju. Jangan-jangan Bek Marjo Bang Haji. Nah, jadi kita jangan sampai itu. Masih ada orang yang masih punya. Tapi kita lebih baik, ya, kita urus aja nih jenazah. Karena ini si PI masih ponakan gue. Bener Bang Haji. Ya, bapaknya si Mamat. Eh, kita urus dah. Kita gotong. Kalau kita kagak kuat gotong, Tarik. kita panggilin orang-orang kampung sini.